Lae niba, jolo niba namboru niba dison. Memang suasana on tambaru do. Mungkin molo di ari holang songon on sungkun do roha. Berarti aha do? Ulaon. Alai molo tambaru biasa do songon on. Jadi tontu on molo di tambaru on biasa do angka keluarga paboa sehat mangalaosi taon 2003. Di pastor do roha. Jadi iba pe songon ndang pola sangka so roha songon on. Sai ma horon nami mangan langka sipanganon tabo. Cuma gabe serius kan i do nuaeng. Iya. Mauliate ma di Tuhan. Jadi hita pe boi pajumpa dison. Mandok mauliate do iba tu Tuhan di pardalanan 2023. Manang na boha pe tontu di halak na marhula, na marboru, na mardongan tubu pasti do adong hahurangan. Jadi molo songon sian hami parjolo do tongtong. Songon dia hami margelleng marboru adong hahurangan nami. Ba molo adong pe na hurang lobi pasti do adong, maafhon hamu ma i. Songon parsalpun ni taon 2023, salpu ma i. Jala ro ma angka roha na imbaru. Amin. Jadi tu hamuna saluhutna, lae nami, tulang nami, namboru nami, martamiang do hami tu hamuna. Anggiat ma taon 2024 on dipansipans hamu saluhutna dohot di angka bere, pahompu saluhutna na marsikola, dilehon hapistaran, aha pe na sinangkapan na niulamuna, sai anggiat ma dipasupasu Tuhan. Amin. Jadi las roha nami di bagasan tingki on. Songon i ma didok roha nami, saotik hata nami tu hamuna, angka lae dohot ito amangboru saluhutna, mauliate ma di hita saluhutna. Di bapauda, songon nangkaning hita marduadua tutur, molo di pardongantubuonta marbapatua do iba tu ho. Alai ho ingot do ho, songon dia tutur ni natuatua i, dokkon bona tulangmu tu ho ma i. Jadi mauliate ma di balga ni roham. Huboto do roham manang songon dia pajumpa hita di bajai on, au pe huboto ho do. Jadi molo songon au, mandok mauliate ma tu ho, sai anggiat ma panjang umurmu. Pasupasu Tuhan, dipans hamuna di angka anakhonta, di angka tongtong na marsikola hapistaran, pos roha nami, lam lehononna hasehaton tu ho. Jadi molo hita pe dison, di angka na marhahamaranggi, tontu adong angka, di angka na mardongan tubu, dokkon songon tradisi Batak on, manat mardongan tubu. Huhut do iba ndang manat mardongan tubu. Kadang terlanjur do iba terbawa emosi. Jadi pos roha, hahurangan, na hurang manganju, na hurang menghormati, marsimaafan ma hita. Martamiang do hami tu ho, sai anggiat pansipans ma ho. Jadi tujuan ni ari on, boi ho papungupunguhon. Molo pe tung hona boi songon on, boto roha nami, sai lehon ni Tuhan angka marga dan pasupasu na ho. Songon i do rohangku hata mauliate sian hami keluarga saluhutna. Tamba muli tu ho. Baen ma jo saotik, Inang, songon na sasa. Iya. Iya. I do. I do. Iya. Apala tumbu do roha nami, pambahenan ni Inang. Iya. Bisik. Iya. Molo pala ho marano pardi. Kebaya? Marsasak. Marsasak. Marsanggul. Marsasak ahu. Begitu, molo marsanggul ho. Iya. Nomor 2 ni si Megawati. Betul, betul, betul. Iya, iya. Ulang dicak jolma. Berarti molo si Megawati 100 ate, 90 nang bawon. Ompung dulu. Jadi do tutu di hamu sude angka edangku dohot amangboru. Napatupa edangku dohot angka borpokan. Ba, mauliate ma di hita sude, boi hita bertemu songon on, di na so sinangkasangka. Iya. Boi hita pajumpang saluhutna. Jadi, di angka na lobi hurang nang mungkin ndang adong. Las roha pe dokkon-dokkon adong, dia ma pamahami di angka hurangan nami, angka na lobi. Ba, pokokna saling marsimaafan ma hita. Mase masipajujur-jujuran. Alana otik nai na malangka on. Alana ganjang na dilangka sidalanan. Mauliate ma di hita sude. Angka na pungu dison, songon i ma di ho bapak ni ada, bapak ni ada. Memang harus itu dong, bujur ni Bapak Simeon. Saya harus saya barang ada satan itu ya, saya ngono tong saya amin. Atau malah di si Mega iyo. Ayo coba ada pemboru kan. Molo so, molo marulaon anakta. Itu udah. Molo bona tunangku, bang boi dak hamu. Ai guna dak sarupa di sona rai. Bahasana kan, na marhula boru hita, on ma nian hita, na marhula boru do hita. Taruh udah. Songon amangboru Pak Dedi. Artinya kita kan songon dia. Jadi, rohangku, ida ma ate. Iya. Mama, da, tong mula asa sasipuli tamiang. Oke. Gabe, gabe. Martamiang ma hita.